ti, no, un tè, no, na tisaneta, un sbatoeto che tira un fiatin su de nervo, eh. Se el ga bisogno, basta che el me ciama, mi rivo subito, eh. Sì, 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 grazie, fontana. Arrivederci. Vaga, vaga pure. Ma se acomoda, se acomoda, Santa Rosa, Santa... San Maria. San Maria. Alberto San Maria. Xeo comodo, San Maria? Comodo, comodo, comodo. Grasie, sa, grasie, grasie, grasie. Go bisogno ancora? No. Gnente, gnente. Niente. Toca. No, dunque, disevimo che... Disevimo che mi so soito lavorare onestamente e co impegno. Certo. Atualmente so impiegato a cartiera, ma go sentìo che gavì un posto libero e a tuti xe nota a serietà dea vostra dita, e mi gavarìa de caro piacere de farghene parte anca mi, insoma. E dove xe che lavora lu adeso? A cartiera, come che disevo, sì, sì, sì. A cartiera lavora a cartiera, e a so mansione cosa xe che el fa? Ragioniere contabile. Proprio queo che sercavo mi, un ragionier contabile, sì. E come stipendio quanto xe che i lo paga? Ah, 20.000 franchi, 20.000, però i straordinari xe a parte. Ah, a parte, eh. Preciso, preciso, eh. E anca simpatico, voria dire. Grazie. E un bel tono di voce anca, proprio queo che me serve a mi, ga capìo. E ora, se xe cusì, se lu se ga presentà, mi saria disposto anche ad... Gabia, permeta un atimo, Santa, Santa... San Maria. San Maria, San Maria.